Киттийбиппэ хайдах билэбиний да? Боодургу киһибин, куоракка олоробун, пенсионеркабын, пенсионербын, сиэннэрдээхпин куукаа, үрдүөр анныгар киһи боҕо. Ол аата мин кирдээхпин дьэ хаттан билэбиний? Бастакынан, бастатан туран киһи наһаа сылайымтыа буолар. Симптомы диэххэ. Бастакы симптом киһи түргэн баайытык сылайар. Сарсыардаттан сылайан уһуктар буолаҕыт, күнүскээҥҥэ да уже дылы хайыаҕа сылайан хаалар буолаҕыт, киэһээҥҥи ыла тиийбэккит. Киһи бэйэтин айылҕатын быһыытынан кини түүн устата мунньуммут, сынньаммыт энергията нэҥирэ күн устата тиийиэхтээх. Онтукайа тиийбэт буола ол аата эн ситимиҥ мөлтөөбүт, эйигин тэбис-тэҥҥэ сиэһэ сылдьааччылар элбээбиттэр диэн ол паразиттарбыт да ол түмүгэр киһи сылайар буолар. Ити бастакы симптом дии. Иккиһэ киһи бэйэтин хонтуруолламматтык кыйаханар буолар. Кыыһырар, кыйаханар.